aphan kang sai joine bang pietum FIR kipidam Karbi Anglong Woman Justice Forum atum aphan FIR mate lam hoi kipidam case number lage 37/2024 Q 341/342/355/355/509/34 IPC mate Indian Penal Code Karbi Sorno tuma phan kerai komji pura Karbi Anglong Women Justice Forum aham hangasong amhang patheklo lapente sorno tum pinang an asailang no ke klempen in arlo sitame kedam tang husika chiklu ni 54 arni KAWJF asai hemrong bang phan oke bai kachi jor kwa menpen KAWJF asong tum insaisi achukang tip lapente lam kang tangpen ke ther kha phai hun padulo husiki khobega tum chethanpo lasona ron ki chok chepu ajone arona tengpen ahok kang sai nangji pu ajone pini ki